Ӕрыгон курдиатджын адӕймагыл куы сӕмбӕлын, кӕнӕ йын йӕ кой дӕр куы фехъусын, уӕд ыл кӕм ӕргомӕй, кӕм хинымӕр, фӕлӕ фӕцин кӕнын. Ӕхсызгон у, Ирыстоны аивады фӕз дидинӕг калгӕ кӕй у ӕмӕ дзы иу азӕй иннӕ азмӕ ног талаты кӕй фӕзыны. Мӕ абоны уазӕгӕн йӕ цардвӕндаг, ӕвӕццӕгӕн, йӕ гыццылӕй дӕр бӕрӕггонд уыд. Уӕвгӕ, музыкалон бинонты чи схъомыл, уый йӕ хъуамӕ куыннӕ уарза ӕмӕ йын аргъ хъуамӕ куыннӕ кӕна. Фӕлӕ уый аивады. Царды та цымӕ цы уарзы, йӕ зӕрдӕ цӕмӕй срисы, цавӕр хъуыдытӕ йӕм фӕзыны, уый мӕ абон фӕндид базонын. Мӕ зӕрдӕ дарын, не хсӕн ӕргом ныхас кӕй рауайдзӕн, ууыл. Кӕй кой кӕнын, нӕу нӕ басусӕг кӕндзынӕн, Къуымӕриттаты Тенгизы. Ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн ӕрбацыд мӕ уазӕг. Тенгиз, алы боны гас нӕм цу. Хорз, Анна. Тынг ӕхсызгон мын у дӕ уынд. Рагӕй дӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Ӕрбад дӕ хорзӕхӕй. Ӕмӕ дын фыццаджыдӕр зӕгъын бузныг, уымӕн ӕмӕ йӕ зонын, куыд ӕнӕвдӕлон вӕййут репетицитӕ, нырма гастрольтӕ дӕр. Мӕ рӕстӕг кӕй ссардтай, уый тыххӕй бузныг. Бузныг, кӕй ӕрбахуыдтат. Уый та куыд ӕз дӕм рагӕй бӕллыдтӕн. Ӕмӕ дӕ ӕппӕты фыццаг афӕрсон. Ӕргом адӕймаг дӕ Тенгиз? Мӕмӕ гӕсгӕ нӕ, фылдӕр нӕ. Ӕмӕ уый цӕмӕн афтӕ рауад? Мӕ цӕмӕн афтӕ рауад ахӕм Царды дӕр афтӕ дӕ ма дзура ӕви хиуыл хӕцгӕ? Гыццыл ӕрмӕ афтӕ бирӕ дзураг ӕвӕццӕгӕн нӕ уыдтӕн, нӕ зон. Уыд ӕз мӕ зӕрдӕ зӕрдиаг ӕргом ныхасыл куы дарын. Ӕргом дзурдзынӕ, фӕлӕ бирӕ мӕ бон нӕу. Чи зоны, нӕ ӕнӕ. Ӕмӕ дын уӕд цӕмӕй ӕвӕццӕгӕн ӕнцондӕр уа, уӕд ӕппӕты фыццаг райдайдзыстӕм фӕндырӕй. Уымӕн ӕмӕ фӕндыр дӕуӕн хуымӕтӕджы инструмент нӕу. Дӕуӕн фӕндыры зӕлтӕ хуымӕтӕджы музыкӕ не сты. Ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй ирон фӕндыры нысаниуӕг, йӕ ахадындзинад ӕмӕ куыд зынаргъ у, уый сывӕллонӕй нӕ бамбӕрстай, фӕлӕ дыл гыццыл азтӕ куы рацыди, уӕд. Рӕдийын? Нӕ рӕдийыс, уый афтид фӕндыр нӕу, фӕлӕ национ музыкӕ ӕнӕхъӕнӕй националон аивад ӕнӕхъӕнӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бамбӕрстон гыццыл фӕстӕдӕр Ирыстонӕй куы зӕгъӕм, афтӕ адардтӕн, абалцтӕн, уӕд ын йӕ аргъ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, бамбӕрстон. Ам цӕргӕйӕ сывӕллонӕй йӕ ӕмбарыс, хъусыс, кӕсыс сӕм, куыд афтӕ цыма ӕмбӕлы, уыйау. Фӕлӕ уже куы адард вӕййы адӕймаг, уӕд ӕй бамбары йӕ аргъ. Ӕмӕ уыцы ӕмбарынад куыдӕй фӕзыны, уый райгуырӕн бӕстӕ тынгдӕр мысыс? Уымӕ гӕсгӕ, ӕви куыд хистӕр кӕныс, куыд ахуыр кӕныс ӕмӕ иннӕтӕм куыд кӕсыс, уымӕ гӕсгӕ дӕ бон у абарын? Куыд хистӕр кӕныс мӕ иннӕтӕм куы кӕсай, ӕндӕр адӕмы сфӕлдыстадмӕ, нӕ культурӕтӕ куы кӕсай, уӕд ӕмбарыс, мӕ дӕхион дӕр ам, ам кӕмдӕр ӕвзӕрдӕр нӕу, ам хуыздӕр у, ӕмӕ национ аивадӕн ӕмӕ культурӕйӕн ӕнӕхъӕнӕй дӕр уӕд райдайыс ӕмбарын йӕ аргъ. Ӕмӕ дӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иуӕй ӕнцон, иннӕмӕй зын фарста уӕддӕр. Цӕмӕй хицӕн кӕны ирон музыкӕ? Махӕн нӕхиумӕ йӕ мах уарзӕм, нӕ махӕн зынаргъ у, ӕмӕ фыццаг зӕлтӕй дӕр базонӕм иннӕтимӕ абаргӕ, нӕ базонӕм ирон музыкӕ. Фӕлӕ ды профессионал дӕ, ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, цӕмӕй хицӕн кӕны? Цас кусын оркестры дӕр, ӕнӕуи дӕр музыкӕимӕ. Ирон музыкӕ у тынг фылдӕр нӕм ис уӕздан, сабыр цӕттӕтӕ ахӕм. Нӕ зонын, ис ын йӕхи ахӕм цыдӕр уӕздандзинад, ӕцӕгӕн музыкӕйы дӕр. Йӕхи взаг. Ӕрмӕнӕ куы зӕгъӕм Булаты ныхӕстӕй, музыкалон ӕвзаг. Ӕрцӕуы иумӕ бӕстӕ ӕмӕ йыл фӕстӕ хъуыды кӕнгӕйӕ уже йӕ сӕры мӕхӕдӕг дӕр ыл хъуыды кодтон ис ахӕм цыдӕр куы сабарай ӕвзаг йӕхӕдӕг дзургӕ мӕ ныхас ӕмӕ музыкалон ӕвзаг сты цӕмӕйдӕр сӕ мелодикӕ иухуызон иухуызон о мӕнӕ куы акӕсӕм зӕгъӕм нӕ сыхаг республикӕтӕм дӕр мӕ сын куы байхъусӕм се взагмӕ мӕ сӕ музыкӕмӕ уӕд цы ис цыдӕр Ӕмхуызон сты, нӕ? Йӕ музыкӕйы кой скодтай ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрыфтыд иу цау. Кӕддӕр ма йӕ дзырдтон, фӕлӕ ардӕм республикӕмӕ ссыдысты сыхаг регионты кафджытӕ, ансамбльтӕ, цавӕрдӕр фестиваль ӕви конкурс уыди, нал ӕй хъуыды кӕнын. Ӕмӕ сӕ иутӕ чи уыдысты, уый нӕ зӕгъдзынӕн. Сӕ иутимӕ ныхас кӕнын ӕмӕ афтӕ, мӕнӕн мӕ бӕллиц у ирон кафт акӕнын, хонгӕ кафт, уӕздан кафт кӕнӕ симд. Мӕм кӕсын зӕгъын цӕмӕн. Ирон музыкӕ, дам, хицӕн кӕны. Ирон кафджыты къухы айст дӕр хицӕн у. Ӕмӕ дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, кӕд миййаг нӕ кӕфтыты дӕр уымӕн афтӕ сты, уӕздан, фӕлмӕн къух ӕмӕ къахы айст ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Разы дӕ уыцы кафӕджы ныхӕстимӕ? Кафты кой нӕ кӕндзӕн, фӕлӕ музыкӕйы рдыгӕй зӕгъдзыстӕм. Нӕ сыхаг республикӕты бирӕты цӕгъдынц ирон цӕгъдтытӕ. Фыццаджыдӕр фыст дӕр сӕм гыццыл цыдӕртӕ уыдис. Зӕгъӕм, кӕсӕджы фылдӕр ахуырдзинӕдтӕ ис сӕм институт дӕр, скъолатӕ, музыкалон, уыдонмӕ гыццыл хуыздӕр у, фӕлӕ кӕсӕджы дӕр мӕнӕ ӕртӕккӕ ныр ныридӕгӕн ӕмбырд кӕнынц сӕ нотӕтӕ, сӕ зӕронд цӕгъдтытӕ. Махмӕ уыцы хъуыддаг рагӕй кодтой, фӕлӕ уыдон та нырма йӕ райдыдтой архайын уыцы хабӕрттыл. Нӕ иннӕ сыхӕгтӕ Цӕцӕнӕй зӕгъӕм, Мӕхъӕлӕй, мӕнӕ Дагестанӕй мӕ бон нӕу ницы зӕгъын, уыдонӕн гыццыл бынтон ӕндӕрхуызон цыдӕр цӕгъдтытӕй, фӕлӕ се ппӕт дӕр цӕгъдынц бирӕты зон, зӕгъӕм, кӕй зонынц, ахӕм РССН-ы сгуыхт фӕндырдзӕгъдӕг Рамзан Паскаев. Цалдӕр хатты йемӕ ӕмбӕлдтӕн, концерты размӕ кӕмдӕр цыдӕр мӕ иу бӕстӕ ирон, ирон дӕн, уӕд-иу мын уый дӕр райдыдта цыдӕр ирон цӕгъдтытӕ цӕгъдын. Гыццыл йӕхи хуызон уӕддӕр ивд, фӕлӕ ирон цӕгъдтытӕ уый дӕр тынг бирӕ зыдта. Кокойти, зилгӕтӕ, цыдӕртӕ, хонгӕтӕ, адӕмон цӕгъдтытӕ бирӕ зоны, бирӕ зонынц ирон музыкӕ. Цӕгъдгӕйӕ кӕнынц, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕнӕ туг, кӕнӕ дӕ гыццылӕй кӕмӕ хъусыс, уый хионӕн хуыздӕр уай. Уыдон дӕр сӕ афтӕ хорз цӕгъдынц мах хуызӕн. Ёсы мелодикӕмӕ, нырдӕбон кӕй кой кодтай, нӕ ныхас ӕмӕ цагъд иухуызон сты сӕ мелодикӕмӕ гӕсгӕ, уыдон ӕй ацахсынц, ӕмбарынц ӕй. Афтӕ мӕ бон нӕу зӕгъын, афтид зӕрдӕ кӕнгӕ дӕр у. О, махӕн ӕнцондӕр у, мах ам схъомыл стӕм, мах ӕй хъусӕм, гыццыл ӕрмӕ цӕрӕм уыцы музыкӕимӕ. Фӕлӕ профессионалон музыкант куы уай, ӕвӕццӕгӕн, уый растдӕр уыдзӕн, уӕд ӕй уый у йӕ зындзинадмӕ, ӕндӕр музыкӕ куы цӕгъдай, ӕндӕр адӕм ахаст. Уӕд уыцы хъӕппӕрцахсӕн национ, цӕмӕй дӕ бон суа ацӕгъдын цыфӕнды, цыфӕнды цагъд дӕр. Фӕлӕ зын у ӕрмӕ кӕй кой кодтон Рамзан, уый дӕр куы цагъта, уӕд йӕ мелизматикӕ бынтондӕр ӕндӕрхуызон у. Ӕз ӕй фылдӕр ӕцӕгӕн уыцырдӕм, уымӕ сӕ зӕрдӕмӕ, зӕрдӕмӕ цӕугӕ у ирон музыкӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ цы кӕстӕртимӕ кусыс, уыдон ӕмбарынц ирон музыкӕйы зӕлынад, йӕ фӕлмӕндзинад раст мӕнӕ суадоны донау. Се ппӕтӕй не мбарынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы уый рӕстӕгӕй уже куыд хистӕр кӕндзысты, афтӕ бамбарынц. Уымӕ бирӕтӕ фӕуд кӕнынц, зӕгъӕм, нӕ аивӕдты колледж. Фӕлӕ йӕ ӕмбарыс, о, цӕгъдынц раст, о, иууылдӕр нотӕтӕ сӕ бынаты сты. Фӕлӕ йӕ нырма не мбарынц, мидӕгӕй не нкъарынц, фӕцӕгӕн раст куыд зӕгъон, музыкӕ йӕхӕдӕг куыд у, куыд цӕуы, уый. Ӕмӕ дӕхимӕ гӕсгӕ дӕр ӕй зоныс, нӕ? Ӕмӕ йоцы ӕмбарынад кӕд ӕрцӕуы? Уый ахӕм ӕнцон нӕ, уый сӕрӕй, куыд ӕй зӕгъон, чидӕр ӕй бамбардзӕни, йӕ бон ӕй бамбарын, мӕнӕ байхъусдзӕни цыдӕр, иу бон, дыууӕ бон ацӕгъддзӕн мӕ ӕрцахсдзӕнис уыцы хъӕп. Кӕмӕндӕрты та йӕ бон у цӕгъддзӕн, цӕгъддзӕн ӕмӕ йын дзы ницы рауайдзӕнис. Уый куыддӕр зӕрдӕйӕ кӕнгӕ у, цӕмӕй кӕнгӕ у, фӕлӕ йӕ бамбарын хъӕуы уыцы музыкӕ ӕмӕ йӕ банкъарын. Ӕмӕ иугӕр тӕккӕ фӕсивӕды кой кӕнын райдыдтам, уӕд мӕм цымыдисаг кӕсы. Дӕхӕдӕг дӕр нырма ӕрыгон, кусыс та дӕуӕй ноджы кӕстӕр чи у, уыцы фӕсивӕдимӕ, ӕрыгон адӕмимӕ. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ фӕлтӕртӕ кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕнынц. Канд музыкӕйыл нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй йӕ ӕхсӕнадон царды. Ну, хицӕн кӕнынц алы фӕлтӕр дӕр йӕхи хуызӕн, уӕддӕр мӕнӕн дӕр мӕ бон нӕу абарын мах фӕлтӕр хистӕртимӕ. Ерыс хистӕртӕм кӕсгӕйӕ, мӕм афтӕ кӕсы, мӕ мах фӕлтӕр ӕвзӕрдӕр у фылдӕр хистӕр фӕлтӕртӕ. Куы кӕсын нӕ хистӕртӕм, уӕд уыдон куыд зӕрдӕ куыстой, куыд цардысты, уыдон мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Мах рӕстӕджы зындӕр у афтӕ мӕмӕ гӕсгӕ цӕрын дӕр мӕ ахӕм ӕрдхордзинад, ахӕм баргӕдзинад, кӕрӕдзиимӕ куыд адӕм куыд лымӕн уыдысты, ахӕм мӕмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ нӕй. Кӕстӕртӕ, махӕй кӕстӕр фӕлтӕртӕ, мӕмӕ гӕсгӕ, ноджы зындӕр сын у. Уый тыххӕй нӕм ӕвзӕрдӕр сты махӕй дӕр кӕнӕ нӕ хистӕртӕй, фӕлӕ рӕстӕг ахӕм ӕмӕ зындӕрӕй зындӕр у афтӕ цӕрын. Царды уавӕртӕ дӕр аивтой, нӕ? Ӕмӕ ӕрдӕбон загътай ахӕм хъуыды, ома алы фӕлтӕр дӕр гыццыл цыдӕр сафы. Ӕмӕ дӕхи фӕлтӕры койгӕнгӕ загътай, мах гыццыл ӕвзӕрдӕр стӕм, нӕ мах дӕр фесӕфтам. Йер зӕгъӕм, дӕу фӕндид. Исты ӕрбайсын нӕ хистӕр фӕлтӕртӕй ӕмӕ цы? Ӕрбайсын мӕ бӕргӕ фӕндид, фӕлӕ йӕ ӕмбарынмӕ ныр ахӕм ахӕм авналӕнтӕ Уымӕн гӕнӕн нӕй, нӕ? Уымӕн гӕнӕн нал ис, ӕвӕццӕгӕн ма. Мӕ ӕртӕккӕ рӕстӕг ӕндӕр у, рӕстӕг йӕхӕдӕг тагъд ӕртӕхы, ӕртӕккӕ интернетӕй зӕгъай, цы технологитӕй. Мӕ адӕм куыддӕр дыууӕрдӕм кӕнынц, рӕстӕг сын алцӕмӕн дӕр нӕ фаг кӕны. Зӕгъӕм, мӕнӕ уазӕгуаты раздӕр куыд цыдысты. Райсом уыцы рӕстӕг, уыцы рӕстӕг. Хистӕртӕ алы, ну, алы къуыри дӕр кӕмӕдӕр цыдысты, мӕ цыдӕр кӕрӕдзийы хабӕрттӕ иууылдӕр зыдтой, куыддӕр цыдӕр. Ныр ис интернет, ныр ис телефонтӕ, кӕд фӕнддӕр дӕ бон у бадзурын, базонын, бафӕрсын, фӕлӕ уӕддӕр уыйбӕрц нӕ зонӕм кӕрӕдзимӕ, цы, цы цӕуы, дӕ хӕстӕджытӕм куыд цӕрынц. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уый нӕхицӕй аразгӕ нӕу? Дӕ бон у телефонӕй ма бадзурын, фӕлӕ фондз минуты бауай, аныхӕстӕ кӕн адӕймагимӕ. Нӕхицӕй аразгӕ нӕу? Нӕхицӕй аразгӕ у, фӕлӕ нӕ зӕгъын рӕстӕг йӕхӕдӕг ахӕм тагъд тӕхы ӕртӕккӕ, ну, мӕ бирӕтӕн нал, ӕвӕццӕгӕн, не ххӕссынц. Не ххӕссынц. Ӕмӕ ды дӕхиуыл дӕр ёй ӕнкъарыс? Мӕхиуыл дӕр тынг дзӕбӕхдӕр ма ӕнкъарын. Барынӕй кӕмдӕр рӕдийын, кӕмдӕр, фӕлӕ Ныры фӕсивӕдмӕ та дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Уӕддӕр ды семӕ ӕмбӕлыс, арӕхдӕр ныхас кӕнут, ӕмбӕлут лекциты, занятиты. Профессионалон цӕстӕй куы акӕсӕм, уӕд сын ис бирӕ фылдӕр авналӕнтӕ. Уымӕн мӕ куыд ӕз ам куы ахуыр кодтон, зӕгъӕм, колледжы рӕстӕг, уӕд дӕ бон байхъусын дӕр ницӕмӕ уыди. О, уыдис кӕмдӕр цыдӕр дисктӕ, фӕлӕ сӕ дӕ бон ссарын нӕу, дӕ бон сӕ балхӕнын нӕу, уӕд нӕ интернетӕй интернет уӕд нырма нӕ уыди афтӕ парахат. Мӕ уыди тынг зын. Ныр сӕм кӕсыс, мӕ дӕ бон у цыдӕр цагъд райстай, мӕ дӕ бон у ирон музыкӕ куы нӕ исӕм, зӕгъӕм, ну, ахуыр кӕнгӕйӕ дзы классикон музыкӕ дӕр цӕгъдыс, алыгъуызон музыкӕ. Дӕ бон у байхъусын бирӕ музыканттӕ хъуыстгонд куыдӕй цӕгъдынц, цӕгъдынц, байхъусын ӕм критиктӕ цы дзурынц, цыдӕр анализ, форум. Алырдыгӕй дӕр ӕм ӕркӕсын, мӕ дын ӕнцондӕрӕй ӕнцондӕрӕй уыдзӕн уже цӕгъдын дӕр, ӕмбарын, цӕй тыххӕй йӕ ныффыста композитор, цы дзы ис ӕмбӕхст. Уый ӕцӕгӕйдӕр хорз у. Уый ӕцӕгӕйдӕр ӕхсызгон у. Ӕмӕ дӕхи студенты бонтӕ куы рхъуыды кӕнай, уӕд ӕрдӕбон дӕр дӕ афарстон, адӕймаг дард куы вӕййы, уӕд йӕ райгуырӕн зӕхх тынгдӕр мысы ӕви иннӕтӕм фылдӕр кӕсы. Фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг хъуыды кӕны, кӕцӕй рацыди ӕмӕ цы фӕндагыл цӕуы. Ер зӕгъӕм, ныртӕккӕ куы акӕсыс ӕмӕ дӕхи фӕлтӕримӕ куы абарыс, уӕд мах раздӕрау аккаг кӕстӕртӕ стӕм нӕ хистӕртӕн. Уымӕ гӕсгӕ нӕ тынг хорз кӕстӕртӕ ис, ныртӕккӕ мӕ аккаг стӕм нӕ хистӕртӕн. Разы дӕн демӕ, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ фӕсивӕдмӕ куы акӕсай, уӕд алыхуызон гӕнӕнтӕ ӕмӕ фӕзындтӕ вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр музыкӕйы, спорты, аивады алы хуызты, ӕхсӕнадон царды сӕхи куыд ӕвдисынц, уый, ӕвӕццӕгӕн, уый бӕрӕггӕнӕн у, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр архайынц сӕ хистӕртӕн аккаг уӕвыныл. Ӕмӕ дӕ уӕд дӕхицӕй та афӕрсон. Ныр дыл азтӕ рацыди, ныр уӕззаудӕр зондыл хӕст, фӕлӕ сывӕллонӕй та цавӕр уыдтӕ? Сывӕллонӕй? Фыдуаг, коммӕгӕс. Ну, мал алцыдӕр мӕмӕ гӕсгӕ фаг кодта. Фыдуаг дӕр кодтон, ӕнӕуымӕй куыд, мӕмӕ гӕсгӕ никуыд. Фӕлӕ хистӕртӕм хъуыстон, хистӕртӕн кӕдфӕнддӕр фӕстӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ нӕ дзырдтон, нал сӕ хъуыды кӕнын ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы сывӕллон уӕвгӕйӕ дӕр ӕмбӕрстай йӕ музыкӕ дӕ фидӕны уый? Уыцы рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, мӕ не мбӕрстон мӕ фидӕны уый. Уыцы рӕстӕг, зӕгъӕм, куыд мӕн музыкалон скъоламӕ дӕр куы радтой. Кӕронмӕ не мбӕрстон, цы цӕуы, куыд цӕуы. Мӕ мӕ хӕдзары мидӕг нӕм музыкӕ уыдис алы изӕр. Ӕдзухдӕр. Ӕдзухдӕр, Булат дӕр, мӕ хистӕр хо дӕр ахуыр кодта лицей струнное отделение виолончелил ахуыр кодта. Мӕ гуцелайр мӕ музыкӕ хъуыстон, мӕ уыцы нотӕтӕ, уыцы уыдон алцыдӕр мӕ цӕсты, мӕ къухты бын уыдысты, мӕ сӕ куыд, куыд афтӕ цыма ӕмбӕлы. Мӕ музыкалон скъоламӕ куы радтой, уӕддӕр. Ӕмӕ искуы ӕнхъӕл уыдтӕ ӕмӕ национ инструментты оркестры дирижер уыдзынӕ? Ууыл никуы хъуыды кодтон. Мӕскуыйы куы ахуыр кодтон, уыдтӕн цыппӕрӕм курсыл ӕви фӕндзӕмыл. Уӕд Булат мӕм бадзырдта ӕмӕ загъта, мӕнӕ мын зын у, рынчынтӕ кодта ӕмӕ ма ӕрцу. мӕ вӕнӕ фӕкӕс, зӕгъгӕ. Ӕндӕр уый размӕ хъуыды дӕр нӕ кодтон. Мӕ хъуыдыты ма уыдис, Мӕскуыйы гыццыл афӕстиат уын цыдӕртӕ, уым дӕр бафӕлварын мӕхи. Ахӕм хъуыдытӕ мӕм уыдис. Ӕмӕ Булаты фӕстӕ дирижеры пультыл ӕрлӕууын дӕ зӕрдӕ дӕм цытӕ дзырдта? Бирӕ цӕттӕ кодтон. Афтӕ Райдианты дӕ ныфс нӕ хастай, нӕ? Зынӕй дзы ну, национ музыкӕ куы йӕ зонай, уӕд сӕ афтӕ зынӕй дзы, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц нӕй, фылдӕрӕй зонын хъӕуы, дирижерӕн йӕ куыст уый мидӕг у. Фӕлӕ уӕддӕр куы рцыдтӕн, уӕддӕр афӕдзырдӕг нырма кастӕн, цыдӕртӕ кӕмдӕр цагътон, райдыдтон, Булат мын радта дыууӕ-ӕртӕ цагъды, ӕмӕ, дам, мӕнӕ уал ацы цӕгъдӕттимӕ бакус. Мӕ афӕдзырдӕг ӕртӕ цагъдӕй ӕмӕ ӕндӕр ницӕуыл куыстон. Афтӕ ӕнцон нӕ уыдис. Булат дӕр йӕхӕдӕг, оркестр йӕхӕдӕг ахӕм оркестр уымӕ йӕм ӕнцон бавналӕн нӕ уыдис, уымӕ ӕмӕ дзы фӕлтӕртӕ, бирӕ фӕлтӕртӕ дзы ис, зӕгъӕм, Цырыхаты Мурат. Ну, нӕ хистӕртӕй иу. Ерыс хъуамӕ куыд кӕнон, куыд амонон, бирӕ адӕмӕн кӕцытӕ мӕн зонынц гыццылӕй, кӕцытӕ мӕнӕй бирӕ хистӕр сты ӕмӕ фыццаг зын уыдис. Ныр та? Ныр сыл сахуыр дӕн мӕ ныр ӕнцондӕр у. Ныр мӕм сӕхӕдӕг дӕр бацӕуынц, кӕд уже кой скодтон Муратмӕ. Рӕдийгӕ нӕ фӕкӕны, фӕлӕ уӕддӕр йӕхӕдӕг ахӕм уӕздан адӕймаг у мӕ ӕцӕгӕн ӕнхъӕлы ӕмӕ дзы ӕфсӕрмы кӕй фӕкӕнын ӕви цыдӕр мӕм ӕрбацӕуын фӕзӕгъы. Мӕн ам исты раст куы нӕ фӕкӕнын, уӕд ӕфсӕрмы мӕ макуы уӕд, мӕн-иу афтӕ зӕгъ, уӕд мӕн-иу ам исты сдзур. Ӕмӕ та кӕс, уӕддӕр барӕны бар раздӕхӕм уымӕ, ӕрдӕбон фӕлтӕрты куы бастай, уӕд дӕхӕдӕг нӕ загътай, куыд уӕздан уыдысты ныхасӕй дӕр, сӕ митӕй дӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ хатгай афтӕ фӕкӕсы, ӕмӕ ёй гыццыл нӕ фаг кӕны ныры ӕхсӕнады. Ӕмӕ уӕд дӕу дӕр афӕрсон, ер зӕгъӕм, дыууын фыццӕгӕм ӕнус, нӕ технологиты дуг, нырыккон технологитӕ, ивддзинӕдтӕ, ног зондахаст, уый ирондзинадимӕ баиу кӕнӕн ис ӕви сты? Цӕуылнӕ цы ис баиу кӕнӕн? Ирондзинад цы ис, уый хъуамӕ уа дӕ зӕрдӕйы кӕмдӕр дӕ ахӕсты. Технологитӕ ныры дуг авналӕнтӕ йеддӕмӕ ницы сты. Ӕмӕ дӕ уӕд гыццыл ахӕм хин фарста куы акӕнон, дӕумӕ гӕсгӕ ирондзинад цы у? Уый у адӕмы ахаст, ӕцӕгӕн. Уый у, уыцы, кӕй кой кодтам, ирон уӕздандзинад, ӕндӕр дзы мӕ бон ницы у зӕгъын. Ӕмӕ ма дӕ уӕд уый дӕр та хингомау фарста, ӕвӕццӕгӕн, уӕздандзинад ӕмӕ ӕфсармдзинад уыдон иу сты ӕви хицӕн? Не сты. Уыдон хицӕн ныхӕстӕ сты. Ӕмӕ адӕймаг арӕх уӕздан кӕлӕ ӕфсӕрмытӕгӕнӕг куы уа, уӕд уый лӕмӕгъыл нӕ нымайынц, лӕмӕгъдзинадыл. Цӕмӕн афтӕ? Ӕфсӕрмыгӕнӕг уый ӕндӕр хъуыддаг у, ӕцӕгӕн, фӕлӕ уӕздан адӕймаг, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрмӕстдӕр тыхджын адӕймагӕн йӕ бон у уӕвын уӕздандӕр. Фӕлӕ гыццыл къӕйныхдӕр чи у, уый та йӕ ӕндӕрхуызон ӕмбары, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Чидӕртӕ йӕ бон уымӕ афтӕ дӕр нымайа, фӕлӕ раст нӕ уыдзӕнис, мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхӕдӕг дӕр бамбардзӕни. Ӕмӕ йе рдӕуӕй дӕр афтӕ фехъуыстон, ӕмӕ уӕздан лӕппу у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дӕ ӕндӕр хуызы афӕрсон, дӕхи тыхджын адӕймагыл нымайыс? Тыхджын дӕн ӕви нӕ, уый афтӕ мӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ кусын мӕхиуыл, архайын уыцы хъуыддагыл, куыд мын уайы, уый мӕ бон зӕгъын нӕма нӕу. Алыварс-иу дон хуыздӕр уынынц, нӕ? Ӕмӕ йыр дӕхи миниуджытыл куы дзурӕм, уӕд ӕй ӕмбарын, ма дзур адӕмы, чи зоны, не схъӕр кӕндзынӕ, фӕлӕ йыр зӕгъӕм, цы хорз миниуджытӕ дӕм ис дӕумӕ, дӕхимӕ гӕсгӕ, ӕмӕ дӕм кӕмӕй сты? Мӕ миниуджытӕ цы сӕ бирӕ мӕхӕдӕг дӕр сӕ ӕвӕццӕгӕн уыйбӕрц нӕ зонын, мӕхӕдӕг мӕхи зӕрдӕмӕ дзы чи цӕуы, уый зӕгъдзынӕн хиуылхӕцгӕ. Ӕнкъарӕнтӕ мӕ бон у сӕ не вдисын. Ма ӕвдисын. Уый мын тынг ӕххуыс кӕны куысты дӕр ӕмӕ царды мидӕг дӕр. Ома нӕдӕр маст ӕнкъарӕнтӕ, нӕдӕр цин ӕнкъарӕнтӕ ницы вдисыс? Нӕ, кӕм сӕ фӕхъӕуы равдисын, уым сӕ равдисын, фӕлӕ мӕ науи дӕр, куыд ӕй зӕгъон, афтид вдис кӕны, фӕлӕ мӕ зын у мӕн гыццыл афтӕ фӕтасын кӕнын, смӕсты кӕнын, науӕд цыдӕр. Ӕмӕ уӕд ӕвзӕр миниуджытӕ та цы сты, зӕгъӕм? Уыдон дӕр дзы хъӕуынц. Тамако бирӕ дымын. Ой, Фыццаджы дӕр. Уый мӕ хъыгдары ацы царды. Ӕмӕ иугӕр дӕхи фӕнды иумӕ фервӕзын, уӕд дӕ цы хъыгдары? Ӕвӕццӕгӕн мӕ нырма кӕронмӕ нӕ фӕнды. Ӕвӕццӕгӕн афтӕ. бафсӕстӕн. Мӕ мады цӕмӕй афӕрсон, Тенгиз, ма мӕм фӕхӕрам у, фӕлӕ ер мӕнӕ мадзура кӕй дӕ, уый дын царды ӕххуыс кӕны ӕви хъыгдаргӕ? Ӕххуыс. Фыццаджыдӕр ӕххуыс. Цы хуызы? Къаддӕр дзурыс, фылдӕр рӕстӕг дын ис, уӕд адӕм дӕр дӕ уыйбӕрц нӕ тыхсын кӕнынц. Ӕмӕ дӕ рӕстӕг та куыд фервитыс, уӕд? Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ афарстон, уымӕн ӕмӕ афтӕ арӕх чи сахуыр вӕййы, иунӕгӕй йӕхи хъуыдытимӕ мадзура, хинымӕр ныхас кӕнын, уый агуры, иунӕгӕй кӕм баулӕфа, ахӕм бынат. Ахӕм рӕстӕг мын вӕййы, фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхицӕн не ппӕлмӕ бирӕ кусын, фӕлӕ уыйбӕрц куыст вӕййы ӕнӕ оркестрӕй дӕр музыкӕимӕ ног цӕмӕдӕрты хъусын, ног цӕуылдӕрты кусын. Рӕстӕг нӕ вӕййы Рӕстӕг фылдӕр ууыл. Мӕ мын уый куыст дӕр нӕу, улӕфгӕ дӕр уыцы рӕстӕг фӕкӕнын. Ӕхсӕвы дӕр мӕ бон у цӕмӕдӕр хъусын, мӕ афтӕ Дӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, цӕмӕ хъусый, мӕ йыл хъуыды дӕр кӕныс, цы дзы ис аразӕн, ногӕй дзы куыд цӕуы, куыд ыл и бакусӕн. Мӕ фӕллад дӕр уадзын, мӕ кусгӕ дӕр. Ахӕм професси равзӕрстон мӕхицӕн мӕ. Ӕмӕ дӕм ӕз дӕр хъусын ӕмӕ дӕ уымӕ гӕсгӕ афӕрсон. Стыр ныхӕстӕ не сты, фӕлӕ афтӕ уайы, ӕмӕ музыкӕ у дӕ цард? Ныридӕгӕн о. Ныридӕгӕн. Фидӕнмӕ та исты нысантӕ ӕвӕрыс ӕмӕ кӕд о, уӕд музыкӕимӕ баст уыдзысты ӕви дӕ фӕнды ӕндӕр хъуыддаджы дӕр дӕхи бафӕлварын? Нысантӕ ницы вӕрын, фӕлтӕрмӕ дӕр ницы, ӕндӕр ницӕуыл нырма хъуыды кӕнын. Фӕлӕ цард алыхуызон вӕййы ӕмӕ чи йын зоны райсом цы уыдзӕни. Фӕлӕ уӕддӕр дӕхи загъдау цард алыхуызон у ӕмӕ адӕймаг та адӕймаг у. Ӕмӕ йӕм кӕддӕриддӕр цыфӕнды кары дӕр вӕййы бӕллицтӕ, цӕуылдӕр фӕхъуыды кӕны. Йе зӕгъӕм, ды ныртӕккӕ музыкӕ гыццыл иуварс куы айсӕм, уӕд ма цӕуыл ахъуыды кӕныс арӕх? Мӕхицӕй ппӕлгӕ нӕ кӕндзынӕн, ӕмӕ ма уӕнӕвӕкӕсут цас кусын, фӕлӕ ӕртӕккӕ цӕгӕйдӕр музыкӕйы дарддӕр мӕ царды дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц ницы цӕуы, ницы дзы ис ногдзинадӕй, мӕ хъуыды дӕр ӕндӕр ӕртӕккӕ ницӕуыл фӕкӕнын ахӕм. Ома, куыд загъта, музыкӕ у мӕ цард, афтӕ у цард йӕ алы фӕзилӕнты дӕр, нӕ? Тынг раст у, фӕлӕ цӕмӕй раст фӕцӕгӕн бамбарой, ома афтид музыкӕйы куыст нӕ фӕкӕнӕм, афтид дирижеры куыст мӕм нӕй, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ис ма дзы ахӕм ӕрвылбоны куыстытӕ, нӕ? Куыстытӕ, директоры куыстытӕ, зӕгъдзыстӕм, ахӕм ӕнӕ кӕм базилынц ӕмӕ дӕр кӕм кӕсынц, цӕмӕй йӕхӕдӕг нӕ галуанӕй схонӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ репетиционный бынат дзӕбӕх уа, аив уа, кӕм цы цыдӕр хъуаг у, кӕм цӕуылдӕр батыхсын фӕхъӕуы, кӕм ис ма дзы ахӕм. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ рауайы, ӕмӕ оркестры алы музыкант дӕр хионы хуызӕн свӕййы. Ахӕсттӕ алыхуызон вӕййынц, бинонты хуызӕн, ӕвӕццӕгӕн мӕ иуылдӕр хъуамӕ ма уой, ӕмӕ уӕддӕр куыст у. Фӕлӕ се ппӕтӕн дӕр ис сӕхи бынат, ӕвӕццӕгӕн, зӕрдӕйы дӕр. Куыд ныхас кӕнӕм, афтӕмӕй йӕ ӕмбарын, ныртӕккӕ цы дӕ, ныртӕккӕйы кары, уый ӕмткӕй музыкӕ. Ӕмӕ дӕ уӕд афӕрсон, кӕнӕ музыкӕйы, кӕнӕ царды дӕхицӕн дӕнцӕгыл кӕй нымайыс? Мага национ нӕхи музыкӕйы кой куы кӕнӕм, ирон музыкӕйы, уӕд ӕвӕццӕгӕн Булат нӕ хистӕр фӕлтӕртӕ нӕхъӕнӕй дӕр мӕмӕ иу хатт ма акӕсгӕ куыд фӕкусынц ныр дӕр, цӕмӕй афтӕ ма рауайа, афтид ӕвӕццӕгӕн Булатӕй, фӕлӕ кӕй мӕт куыстон, кӕй мӕ фӕкусын, фембӕлӕм концерты рӕстӕджы кӕм цы афтид музыкӕ кусджытӕ нӕ, фӕлӕ зӕгъӕм режиссертӕ райсӕм Розӕйы Бекъойты Розӕ. Куыд кусынц, куыд сты, афтӕ мӕнӕ сӕрӕй къахмӕ сӕ куысты куыд, куыд архайынц, ома уымӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр бӕллын, мӕ уый у мӕ дӕнцӕг ахӕм Уыдон дын дӕнцӕг сты, нӕ? Нӕ хистӕр фӕлтӕртӕ. Сӕ цавӕр миниуджытӕй ма дӕ фӕндид уыдоны бафӕзмын? Мӕнӕ гыццыл раздӕр куыд дзырдтам, цы ивы, мӕнӕ куыд загътон, ӕмбалдзинад, дӕ сӕм уыдис сӕхи сӕ рӕстдӕттӕджы ӕндӕрхуызон. Мӕнӕ дӕр куыд сты кӕрӕдзимӕ баст, кӕрӕдзимӕ дзурынц, кӕрӕдзи цыдӕртӕ фӕрсынц, ныр дӕр, ныр дӕр кӕрӕдзимӕ кусынц. Лымӕн сты. Лымӕн сты ныр дӕр. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уый цӕмӕн афтӕ рауайы? Ӕрдӕбон дзырдтам, ома дуг цӕуы ӕмӕ йемӕ ивддзинӕдтӕ хӕссы. Фӕлӕ дуг аивы адӕмы ӕви адӕм ивынц дуг? Ну, уыцы дыууӕ, ну, мӕмӕ гӕсгӕ уыдон баст сты куыддӕр уыцы хъуыдытӕ. Ныр дӕр ис, мӕ бон нӕу зӕгъын афтӕ нӕ, мах куыд дзырдтам, ӕвзӕр стӕм. Нал и ахӕм адӕм цыдӕр, фӕлӕ науӕд уыцы рӕстӕг, уыцы рӕстӕджы нӕ уыди ӕвзӕр адӕмӕй. Уӕддӕр уыдис, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм магусатӕ уыдис, ӕндӕрхуызон Фӕлӕ уыдоны нӕмттӕ афтӕ историйы нӕ баззадысты. Уыдон нал баззадысты, ӕмӕ ӕз дӕр уый тыххӕй зӕгъын, ахӕм адӕмы уый тыххӕй бӕллын, ахӕм фӕндиттӕ, нӕ? Ныр уыдоныл куы дзурӕм, уӕд уыдон дӕр кӕддӕр уыдысты ӕрыгӕттӕ, уыдонӕн дӕр уыдис ӕмгӕрттӕ, ӕмӕ сӕ чи кӕдӕм ацыди, чи ам баззади. Ныры дугмӕ дӕр куы кӕсай, уӕд ныртӕккӕ дӕр афтӕ у. Ӕмӕ дӕумӕ цавӕр хъуыдытӕ ис? Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы фӕсивӕды кӕцыдӕр хай, ӕндӕр бӕстӕты сӕхи кӕй фӕлварынц, уый, кӕнӕ та кӕй ацӕуынц? Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Бирӕтӕ зӕгъынц, цӕмӕ цӕуынц, мӕнӕ Ирыстоны хъуамӕ цыдӕр кусой, цыдӕр уӕлахиз кӕной Ирыстон афтиддӕр. Фӕлӕ цӕмӕн афтӕ? Адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ куы зӕгъа ӕмӕ кӕмдӕр фӕсарӕнты, науӕд афтид Ирыстон нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр фӕсарӕнты дӕр куы вдисой ирондзинад, цыдӕр аивад, цӕуыннӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз у, афтиддӕр пайда дӕр ма у Ирыстоны фылдӕр зондзысты. Ой, о, уымӕй мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр уыцы хъуыды тынг цӕуы. Фӕлӕ ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, Ирыстоны цӕрджытӕ нӕуый дӕр гыццыл сты. Стӕй ма дзы иннӕ фарста дӕр ис, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ бамбардзынӕ. Ер зӕгъӕм, ды стыр горӕтты куы ахуыр кодтай, уӕд иронау арӕх дзырдтай? Ӕрвылбон дӕр хӕдзармӕ ӕрбацӕугӕйӕ. Мӕскуыйы? Дӕу уыцы амонд фӕцис. Фӕлӕ йер зӕгъӕм, уым иунӕгӕй чи цӕры, ӕнӕ бинонтӕй, ӕнӕ хиуӕттӕй, уӕд ӕвзаг мынӕг нӕ кӕны? Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ма рох кӕнӕм ӕмӕ уӕддӕр горӕты иунӕгӕй куы цӕрай, цыфӕнды горӕт, уӕддӕр ныр телефонӕй бадзур хӕдзары, хӕдзары искӕимӕ ныхас кӕд де рдхӕрдтимӕ иронау дзур. Ӕмӕ мын гыццыл раздӕр дӕхӕдӕг дзуапп радтай мӕ фарстайӕн, иронау ӕвзӕр нӕ дзурыс, афтӕмӕй та ахуыр кодтай нӕ город, нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕты Мӕскуыйы, фӕлӕ бахъахъхъӕдтай де взаг ӕмӕ йыл дзурыс. Уый ӕрмӕстдӕр бинонтӕй аразгӕ у ӕви йыл дӕхӕдӕг дӕр куыстай? Мӕхи тыххӕй куы дзурон, се ппӕт тыххӕй мӕ бон нӕу зӕгъын, се ппӕт дунейы тыххӕй, фӕлӕ ирон адӕмы тыххӕй. Фӕлӕ мӕнӕн уый мӕ бинонты руаджы афтӕ рауади, уымӕн мӕ гыццыл ӕрмӕ хӕдзары хъусӕн ирон ӕвзаг. Хӕдзары махмӕ дзурынц иронау иууылдӕр. Хъуамӕ куы дзурон ӕз уырыссагау хӕдзары мидӕг. Ды сӕрмӕ не рхастаис? Ирон уӕвгӕ иронау нӕ Мӕ сӕрмӕ не рхастаин, ӕвӕццӕгӕн раст ныхас нӕу, фӕлӕ мӕн вӕййы мӕхи растдӕр, куыд зӕгъон, мӕхи ӕвзӕр фенкъарын. Ӕрмӕст исты зӕгъын куы фӕфӕнды, хӕдзары исты куысты тыххӕй исты дзурын, науӕд цыдӕр, уӕддӕр уырыссагау мӕ исты дзурын куы фӕфӕнды, уӕд мӕхи Цӕгӕй дӕр ӕвзӕр фенкъарын. Цы хсызгон мын ӕрмӕн мӕ зӕрдӕ ӕлхӕдтай. Ӕмӕ ма ды хӕдзары кой скодтай ӕмӕ дӕ фӕрсон. Хӕдзары куыстытӕм та куыдтӕ? Уырдӕм та мӕ ӕвзӕр февдӕлы. Ӕрдӕбон куыд загътай, афтӕ. Кӕм мӕ февдӕлы, уым дӕр мӕхи ӕвӕццӕгӕн мӕ кӕмдӕр мӕ раст зӕгъгӕйӕ сайгӕ ракӕнви, кӕмдӕр ну аиуварс кӕныс дӕхи. Цӕмӕн? Нӕ зоныс ӕмӕ уымӕн ӕви дын рӕстӕг нӕй, ӕви дӕ фӕндгӕ нӕ кӕны? Фылдӕр ӕвӕццӕгӕн фӕндгӕ нӕ фӕкӕны. Мӕ дӕхи расайыс, нӕ? Афтӕ вӕййы. Ӕмӕ дын ахӕм бар, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ис, ӕмӕ бинонты кӕстӕр дӕ. Нӕ? Бирӕ цыдӕртӕ дын барынц. Ӕвӕццӕгӕн, о, ис мын хистӕр ӕфсымӕр, хистӕр хо, мӕ афтӕ рауадимӕ. Ис мын ахӕм фадат. Ӕмӕ кӕс-ма, арӕх афтӕ фӕзӕгъынц, ома кӕстӕр сывӕллоны бинонты къулбадӕг кӕнынц. Ды дӕхиуыл ӕнкъардтай? Нӕ. Къулбадӕг дӕ нӕ кодтой? Мах бинонты нӕ уыди ахӕм. Махмӕ иууылдӕр иу куыст кодтой. Зӕгъӕм, ме фсымӕрмӕ мӕ хойы цы бафтыдтой, кӕнӕн уый хъуамӕ ницы уӕлдай у. Кӕстӕр дӕ, хистӕр дӕ, уӕддӕр ӕй се ппӕт дӕр кӕнынц. Дӕ хо де фсымӕр дӕр музыкӕимӕ баст сты? Нӕ. Мӕ хо ахуыр кодта, ахуыр фӕцис ам дӕр, Мӕскуыйы дӕр фӕци ахуыр, дзырдтон йӕ кой кодтам, кӕддӕр виолончелыл ахуыр фӕци Мӕскуыйы, фӕлӕ ӕртӕккӕ ныууагъта. Ӕфсымӕртӕ? Ме фсымӕр дӕр нӕу баст музыкӕимӕ. Ды иунӕг дӕ. Ӕмӕ йӕ дӕхинымӕр никуы ахъуыды кӕныс ууыл, ома Булаты хал ахордтон, зӕгъгӕ? Бӕргӕ, бӕргӕ. Булатӕй мӕм фылдӕр куы музыкӕй профессионалон фылдӕр цас фылдӕр хауд, уыйас хуыздӕр у. Ома дын Булат дӕнцӕг у, нӕ? Музыкӕйы. О, да, ӕнӕмӕнг. Царды та? Царды дӕр. Царды дӕр. Царды дӕр. Булатыл бирӕ дзурӕн ис, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ тынг амондджын цард кодта ӕмӕ кӕны ныр дӕр. Йӕ алыварс кӕддӕриддӕр уыдис бирӕ адӕм, бинонтӕй райдайӕм хӕстӕджытӕ, йӕхӕдӕг дӕр сӕ кӕрӕдзиуыл йӕхиуыл баста, йӕхӕдӕг дӕр ахӕм адӕймаг уыди. Мӕнӕ куыд дзырдтон, кӕддӕр фӕлтӕрты кой куы кодта уазӕгуатты цӕугӕйӕ, уӕд-иу гыццыл ӕрмӕ ӕз Булатимӕ се ппӕтмӕ дӕр нӕхиуӕттӕй уыдтӕн уазӕгуаты гыццыл ӕрмӕ-иу йемӕ ракӕ-бакӕ кодта. Уый дын хӕдзары дӕр мӕ йӕ йе рдхӕрдтимӕ, йӕ кусджытимӕ кӕимӕ архайдта зарӕггӕнджытӕ, фысджытӕ, иуылдӕр нӕм уыдысты нӕ хӕдзары дӕр ӕмӕ уыдонмӕ дӕр афтӕ уазӕгуаты цыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыди тынг бирӕ хӕстӕг адӕм. Разы дӕн демӕ, разы дӕн демӕ. Булат, уый дӕр уыцы адӕммӕ хауы ӕмӕ куыддӕр адӕмы хсӕн афтӕ ныффидар и, ӕмӕ кӕй уарзыс, уый кӕнӕ комкоммӕ, кӕнӕ фӕсаумӕ ӕрмӕстдӕр номӕй фӕхоныс. Ӕмӕ йӕ республикӕйы Булат зӕгъ, зӕгъгӕ, уӕдта се ппӕт дӕр бамбардзысты, кӕй кой кӕныс, уый. Уыимӕ у цыргъзонд ӕмӕ хъӕлдзӕг. Хъӕлдзӕг ныхӕстӕ кӕнын бирӕ уарзы. Ахӕм адӕм та куыддӕр хӕстӕгдӕр вӕййынц ӕмӕ йемӕ фембӕлд кӕддӕриддӕр ӕхсызгон ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ӕмӕ йын мах не ппӕты номӕй дӕр ды дӕр ӕм фӕхӕццӕ кӕн, арфӕ йын кӕнӕм ӕмӕ бирӕ азты ӕнӕнизӕй куыд уа. Хъыгагӕн, азтӕ куыд цӕуынц, афтӕмӕй адӕймагыл тых кӕнын райдайынц, фӕлӕ низӕй цух уӕд. Ӕрдӕбон загътай, амондджын цард фӕкодта Булат. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дӕуӕн та, ды ӕндӕр фӕлтӕры минӕвар дӕ, дӕуӕн та амондджын цард цы у? Ер дзырдтам ӕрдӕбон нӕ куысты тыххӕй дӕр оркестры мидӕг гыццыл бавдӕлдтам музыкӕйы проблемӕтӕ дӕр ӕмӕ ахӕм, зӕгъӕм, технический проблемӕтӕ оркестры мидӕг цы вӕййы. Мӕ абоны бон мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ куыст, мӕ цард, фӕлӕ ер бӕллын уыцы фадӕттӕ куыддӕр хуыздӕр кӕнын. Ер мӕ цард сбастон оркестримӕ абон, нӕ? Мӕ уыдоны цыдӕр санчъехты размӕ уыдон мӕнӕн зӕрдӕ рухс кӕнынц. Ома та уӕддӕр оркестримӕ баст сты, нӕ? Фылдӕр, фылдӕр у, мӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дӕхи удӕн та, дӕхи зӕрдӕйы? Ой, мӕхи удӕн кӕнын. Ома, Фылдӕр уӕддӕр та... Еристы санчъех бакӕнӕм, зӕгъӕм, нӕ оркестр цыдӕр скодта хорзӕй, ног цыдӕр концерт дзӕбӕх ацыди, зӕгъӕм, нӕ Уӕддӕр у фӕстӕ дӕхицӕн вӕййы куыддӕр дӕ зӕрдӕйыл рухс, мӕнӕ ӕхсызгон. Ӕхсызгон мӕ зӕрдӕ барухс вӕййы дӕ цӕуылнӕ. Уый мӕ куыст нӕу, мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуа, уӕд уый хорз нӕу. Иу хаттӕй иннӕ хатмӕ дӕм хъусын, ӕмӕ уӕддӕр нӕ ивыс дӕ хъуыды. Оркестр ӕмӕ музыкӕ у дӕ цард. Ӕмӕ уӕд, цӕмӕй дӕ цард рӕсугъддӕр уа, Иосы цард, фидӕнмӕ цавӕр бӕллицтӕ ис? Ахӕм фӕндтӕ мӕм ис оркестримӕ. Ирон музыкӕ цӕгъдӕм, иннӕ аз оркестрыл схӕст уыдзӕн уже 80 азы. Юбилей, нӕ? Юбилей, о. Ис нӕм репертуары цыфӕнды музыкӕ дӕр, кӕсгон дӕр, мӕхъӕлон дӕр, уырыссаг классикон музыкӕ дӕр, алцыдӕр дзы ис. Гыццылгай музыкӕ народов Кавказа, алцыдӕр дзы ис. Ну, Фӕлӕ уӕддӕр Ирыстоны адӕм сты ахуырмӕ, мах рацӕуӕм уӕддӕр цӕгъдын афтиддӕр ирон музыкӕ. Уӕддӕр хӕссӕм уымӕ ӕмӕ мах оркестры куыд лӕууы, хӕс мӕнӕ ирон музыкӕ хӕссын, ахӕм хӕс иннӕ музыканттыл нӕй. Фӕлӕ ма мӕ мӕн дӕр фӕнды равдисын мӕ национ оркестрӕн йӕ бон у авналӕнтӕ ӕндӕр авналӕнтӕ дӕр ӕм ис. Ис нӕм ӕртӕккӕ бирӕ зарӕггӕнджытӕ ӕрыгон курдиатджын, уыдонимӕ ис алыхуызон репертуартӕ саразӕн. Уӕхи куы бафӕлвӕрдтат иумӕ, нӕ? О. Ма ӕрдӕбон ӕрыгӕтты кой куы скодтай, уӕд та уый дӕр ног фӕлтӕры ӕвдисӕн нӕ? Фӕстаг азты мӕнӕ хӕрзӕрӕджы цал ӕмӕ цал ӕрыгон курдиатӕн уыдыстӕм ӕвдисӕн, ӕмӕ Ӕвӕццӕгӕн, иу хаттӕй иннӕ хатмӕ ӕхсызгон вӕййы ардӕм Ирыстонмӕ куы ссӕуынц ӕмӕ Ирыстоны аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ дӕр куы балхӕнынц, уӕд. Ӕмӕ йыр, зӕгъӕм, дӕу куыд разамонӕджы фӕнды, цӕмӕй уыцы фӕсивӕд ам арӕхдӕр уой? Ӕнӕмӕнг мӕ фӕнды, цӕмӕй арӕхдӕр уой ам, фӕлӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕмӕ уым дӕр архайой. Ирон культурӕ куыд парахат Махмӕ афтид, зӕгъӕм, афтӕ ӕрцыдысты ардӕм. Мах кӕимӕ, ӕз кӕимӕ куыстон, уыдонӕй уыдоны кой кӕндзӕн афтиддӕр. Уый уыди Дзамболат Дулаты, Цыбырты Шота. Ныр ӕрӕджы ма Сосланимӕ дӕр куыстам Хъуысаты. Ныр, зӕгъӕм, ардӕм ӕрцыдысты. Афтиддӕр зарынц махимӕ, мах оркестры. Вот сын адӕм дӕр уыйбӕрц аргъ нӕ кӕндзысты. Эршота у Геликоны солист. Дзамболат мӕн ӕрӕджы Большой театрмӕ райстой, уый дӕр, ну, уый дӕр райдта завтра кӕмдӕрты кусын. Уӕддӕр стӕд уым сӕхиуыл хӕццӕ сты, ноджыдӕр ма кӕдӕмдӕр рӕзынц цыдӕр. Мӕнӕн вӕййы ӕхсызгон ӕрсӕм фӕкӕсын, ма ме рдхӕрдтӕ дӕр сты мой тыххӕй, фӕлӕ дзы нӕуи дӕр уӕддӕр куыд ирон фӕсивӕд, уӕддӕр дзы сӕрыстыр вӕййын, куы рамбулынц цыдӕр конкурсты, фестивальты, ӕрсӕ Хосе Каррерас. Нӕ ӕркӕсай кӕдӕмты, гыццыл ӕрмӕ Хосе Каррерас зоныс, мӕ ирон лӕппу кӕдзы ахуыр кодта мӕнӕ колледжы Образцова, Магомаева конкурс дыууӕйӕ райстой фыццаг дыккаг бынат. Хъуамӕ уыдоныл адӕймаг куыд ма цин кӕна. Ма сӕ фӕстӕр хоныс, мӕ адӕм дӕр ӕй уынынц, цыма афтид классикон музыкӕ нӕ зарынц, фӕлӕ ма нӕхи ирон музыкӕ дӕр. Куы акӕсӕм, уӕд Долоресы райсӕм нӕ Билаонты. Уый дӕр стыр театр зардис Ирыстонмӕ рцыди ахӕм хъӕлӕсимӕ, ахӕм курдиатимӕ. Мӕ ам Ирыстоны уӕддӕр мӕ гӕсгӕ Уымӕн фылдӕр аргъ скодтай. Фаг ын цыма не скодтой уӕддӕр Ирыстоны. О, ӕмӕ иуыл фӕсивӕдӕй тынг уарзтой. Афтид иу зарӕг дӕр куы кодтаид, афтид цы сусӕг кӕнон куы азардаид. Мӕ йӕ сӕрмӕ дӕр кӕй ӕрхаста. Уый дӕр ын хорзыл банымайӕн ис. Уымӕ бирӕтӕ вӕййынц, зӕгъдзынӕ, мӕнӕ ма ай азар. Адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы. Фӕлӕ ӕркӕсынимӕ зӕгъдзӕн Ирам, цы зарӕн я мӕ бон нӕу, мӕ бон не суыдзӕн мӕ хъӕлӕс равдисын, кӕмдӕр цыдӕр. Долоресӕн та ахӕм ахӕм Ӕмӕ уыцы зарӕджы кой скодтай, уый цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ уазджытӕй дӕр фӕфӕрсын, стӕй адӕмӕй дӕр бирӕтӕ йӕ уарзынц. Профессионалон зарӕггӕнджытӕ дӕр, хуымӕтӕг адӕм дӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ йӕ бирӕ уарзынц. О, чи зоны, техникон домӕнтӕм гӕсгӕ афтӕ егъау зарӕг нӕу, фӕлӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕ. Ӕмӕ уӕд дӕу дӕр афӕрсон, иунӕгӕй куы аззайыс, уӕд де нкъарӕнтӕ кӕмӕн раргом кӕныс? Фӕндырӕн? Чиныгӕн ӕви кӕм? Заргӕ нӕ фӕкӕнӕн. Фыццагӕн фылдӕр фӕндырӕй. Фӕндырӕй? Ӕмӕ уӕд цавӕр цагъд фӕкӕныс? Ме нгуылдзтӕ сыгъдӕг цыдӕриддӕр райдайы цӕгъдын. Ну, куыд хъуыды мӕм нӕ вӕййы, райстай фӕндыр, мӕнӕ ӕй ацӕгъдон, ай мӕ фӕнды ацӕгъдын. Адӕм куы ничи хъуса, фӕлӕ фӕндыр дӕ разы ис мӕ дӕ сфӕндыдис исты ацӕгъдон, ӕнгуылдзтӕ цӕуыл цы нотӕйыл ӕрхаудтой, уырдыгӕй исты сыгъдӕг райдайы ӕнкъарӕнтӕй аразгӕ нӕу, нӕ? Ӕмӕ куысма ер цы ацардтӕ, уӕддӕр цыдӕртӕ дын бантысти, нӕ? Уый дирижер дӕр сты, ахуыргӕнӕндӕттӕ дӕр каст фӕдӕ, дӕ ном дӕр дын адӕм базыдтой. Ер, зӕгъӕм, ныры онг истӕуыл фӕсмон кӕныс? Фӕсмонмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ кӕнынц истӕуыл, фӕлӕ куыд ӕй зӕгъон, ахӕм ӕнӕвзӕр исты мӕ бон у зӕгъын, мӕ раздӕр йӕ кӕй, кӕй нӕ бамбӕрстон цыдӕр хъуыддӕгты абон сӕрызондимӕ бӕргӕ, фӕлӕ уыимӕ мӕ гӕсгӕ афтид ӕз нӕ дӕн ахӕм. Афтӕ бирӕтӕ хъуыды кӕнынц. Куыд хистӕр кӕнын, афтӕ у. Афтӕ, ага. Сӕрыстыр та цӕмӕй дӕ? Оркестры кусын 8 азы. Куы райдыдтон кусын, уӕд мӕ хъуыдыты куыд уыдысты. Афӕдз кусын, дыууӕ-ӕртӕ мӕ ӕмбарынмӕ куыд цӕуы куыст, афтӕ цӕуы, ницы ногӕй ницы ивддзинӕдтӕ цӕуы ӕмӕ уӕддӕр адӕймаг фӕхъуыды кӕны, ау, дӕр бацыдтӕ, хъуамӕ дӕ исты пайда ма уа. Мӕ ацы аз, зӕгъӕм, фыццаг хатт нӕ уыдис нын гастрольтӕ Мӕскуымӕ. Ацы аз, зӕгъӕм ӕй, цагътам Кремлы сценӕйыл. Мӕ уыцы хъуыды кӕй рауадис, уыцы сценӕйыл ацадын мӕнӕн уыцы сценӕйыл алӕууын, уымӕ мӕ Уӕрӕсейы мӕ главный сценӕ у, сӕйрагдӕр сценӕ. Уыцы сценӕмӕ рахизын мӕхицӕн дӕр, мӕ дзы оркестр дӕр ракӕнын ахӕм сценӕ, уый уымӕй сӕрыстыр дӕн. Ахай дӕр. Уый бирӕ сты, нӕ къухы не фтыди, нӕ куыд ӕй зонын, афтӕмӕй. Дӕуӕн та бантыст, ӕмӕ дын бузныг уый тыххӕй. Мах, ирыстойнӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, буц ахуыр стӕм уымӕй, ӕмӕ кӕмфӕнды куы уӕм, кӕмфӕнды куы дӕттӕм концерт, уӕддӕр аивадуарзджытӕ саразынц тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ зӕрдиагӕй сӕмбӕлынц. Йе зӕгъӕм, ацы хатт Кремлы куы уыдыстут, уӕддӕр афтӕ рауад? Кремлы ацы фестиваль сарӕзта мӕ ахуыргӕнӕг. Кӕддӕр кӕм ахуыр кодтон Мӕскуыйы институты заман, уый у разамонӕг ӕмӕ дирижер ансамбль «Россия» Зыкинайы номыл чи уый. Уыдон сарӕзтой ацы фестиваль. Мӕнӕ уый ахуыдта уыцы фестивальмӕ ӕмӕ йын уымӕй дӕр стыр бузныг стӕм. Уыдис дзы, зӕгъӕм, 15 бӕстӕйы ансамбльтӕ, национ оркестртӕ, ансамбльтӕ. Ӕмӕ дзы йӕхӕдӕг концерт дӕр хорз рауадис. Уый бӕрц дӕр дзы нӕ фестӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ сценӕйыл. Уымӕ, зӕгъӕм, уыйас коллективтӕ ӕмӕ сольный концерт куы дӕттой, уӕд уый кӕуылты уыдзӕн. Фӕлӕ йӕхӕдӕг рацыд уыцы сценӕмӕ ӕмӕ ахӕм коллективтимӕ иумӕ иу сценӕйыл кусын, уый у уӕддӕр Кӕрӕдзиуыл ахуыр кӕнын, нӕ? Нӕ зӕрдӕм фӕцыдис. Махӕн дӕр йӕхӕдӕг дӕр фестивалы хицау чи уыди, уый дӕр нын загъта стыр бирӕ ныхӕстӕ нын фӕкодта, аив ныхӕстӕ. Емӕ мӕ зӕрдӕ дарын, ай фыццаг зӕрватыкк куыд уа, цӕмӕй амӕй фӕстӕмӕ дард бӕстӕтӕм фестивальтӕм, конкурстӕм, ерыстӕм, хуымӕтӕг гастрольтӕм дӕр арӕх куыд уой. Ӕмӕ цӕмӕй арӕхдӕр уой, уый тыххӕй та нӕм ис алымыты диссаджы фӕрӕз. Уӕд ныртӕккӕ равдисдзынӕн сызгъӕрин дӕгъӕл. Уӕвгӕ сызгъӕрин згъӕрӕй нӕу, фӕлӕ дзы цас уарзондзинад ӕмӕ цӕстуарзондзинад ис, уый тых, ӕвӕццӕгӕн, ӕгӕрон у. Дӕуӕн та ма иу хатт зӕгъын бузныг, абон уӕддӕр кӕй сразы дӕ, ӕмӕ цалдӕр хатты дӕхӕдӕг дӕр загътай, ӕз дӕр ӕй бафиппайдтон. Ирон нӕлгоймагӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фидауы бирӕ дзурын, ды та ма ӕрдзӕй дӕр рахастай мадзура. Фӕлӕ уӕддӕр абон цы уарзондзинадимӕ дзырдтай оркестры тыххӕй, цы цӕстӕнгас ӕмӕ дӕ цӕстытӕ куыд ӕрттывтой музыкӕйыл дзургӕйӕ, уымӕ гӕсгӕ мӕн бауырныдта, музыкӕ цӕгӕйдӕр дӕ цард кӕй у, уый. Ӕмӕ дӕ цард музыкӕйы зӕлтау рӕсугъд ӕмӕ аив уӕд, ирон музыкӕйы хуызӕн фӕлмӕн ӕмӕ рӕвдаугӕ. Фӕлӕ цардвӕндагыл цӕугӕйӕ та уӕддӕр цард цард у ӕмӕ йыл алыхуызон фӕзилӕнтӕ вӕййы. Ӕмӕ миййаг куы мбарай, ацы фӕндагыл мӕ цӕуын нӕ хъӕуы, ам цыдӕр маст ӕнхъӕлмӕ кӕсы мӕнӕн, мӕ оркестрӕн, мӕ уарзон адӕмӕн, уӕд-иу ӕй ӕхгӕн рӕстӕгмӕ уыцы фӕндаг. Фӕлӕ цы фӕндагыл цӕуыс, уый та уӕрӕх, лӕгъз, ӕнӕфыдбылыз ӕмӕ рӕсугъд куыд уа. Иугӕр дӕхицӕн зӕрдиагӕй дын ӕй лӕвар кӕнӕм. Иугӕр дӕхицӕн уыцы цардфӕндаг равзӕрстай, ома аивадӕн лӕггад кӕнын. Булаты фӕстӕ ӕрлӕууын дирижеры пультыл ӕмӕ уыцы хӕс рӕсугъдӕй ӕххӕст кӕныны хӕс дӕ размӕ ӕвӕрыс, уӕд дын бантысӕд. Ӕз ма мӕ цӕст ӕрдардтон ӕмӕ бахъуыды кодтон дӕ иу ныхас. Иугӕр ацы цардмӕ ӕрцыдтӕн ӕмӕ иугӕр оркестрӕн разамынд дӕттын, уӕд хъуамӕ исты пайда уа. Ӕмӕ дын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй дӕ царды алы къӕпхӕн дӕр, дӕхицӕн дӕр, дӕ алыварс чи ӕмӕ ӕхсӕнадӕн ӕмӕ Ирыстонӕн ӕмткӕй пайда куыд уа. Стыр бузныг. Иугӕр дӕхицӕн иу хӕс равзӕрстай. Ер дӕ зӕрдӕйы дуар афтӕ парахатӕй кӕй нӕ байгом кодтай, уый дӕр ӕмбарын ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дӕ цавӕрдӕр царды хъуыддӕгтӕ кӕй басусӕг кодтай, уымӕн дӕр аргъ кӕнӕм. Уыдон сты де нкъарӕнтӕ, уыдон сты дӕ зӕрдӕйӕн зынаргъ чи сты, уыцы ныхӕстӕ ӕмӕ фӕзындтӕ, ӕмӕ сын мах дӕр аргъ кӕнӕм. Бузныг дын, абон кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕй тынг бирӕ адӕмӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Къуымӕриттаты Тенгиз. Thank you.